Bayakhala abalandeli bebhoso bathi kuyoze kube nini inkezo ingabuye ekhaya. Bayakhala abantu, zamani okungcono bafana bebhoso, zamani ubungcono benu. Uyakhala umfundisi webhoso, uyakhala umgijimi, uyakhala umama wonana. Uthi uzasithathi, uthi uzobatransporta kanjani abantu engabuyile nkezo. Uyakhala uLove 24, uyakhala ukhabo webhoso, umhlomuli incubo umfaneka nazenzo, uFidelis Mdluli izankali kaSkhosi. UTK uhlanya lwebhoso, uNtando van Moyo. Uthi uzobahlekisa kanjani abantu inkezo ingekho ekhaya, ngoba kuyabe sekungathi bahleka ukuthi ibhoso ayitholanga inkezo. Zamani ubungcono benu bafana bebhoso, zamani obungcono. Uyakhala ukhabazela, uthi uzohamba kuze kube nini inkezo ingekho ekhaya. Ngathi wona amahlolanyama ahlola yiphi inyama, ngoba kade sayigcina inkezo ekhaya. Zamani ubungcono benu bafana bebhoso. Abalandeli bayakhala, abalandeli bayakhala. Abalandeli bayakhala, abalandeli bayakhala. Konakelepi konakalepi chila moyo, ithimi yezwe lonke, ithimi yezwe lonke, ithimi yezwe lonke, ithimi yezwe lonke. Asisayazi inkezwe ekhaya, asisayazi inkezwe ekhaya, kuze kube nini, kuze kube nini. Sinsekeli imihla namalanga, sinsekeli imihla namalanga. Wemgijimi mfana wami, wemgijimi mfana wami, hayi kubi phela, midi iminyaka inkezo ayikho. Wemhlomuli mfana kanazenzo, konakelepi, ntathela kanjani, ningakhulumi ngebhoso nokwehla kwayo. Thina singabalandeli siyakhala, konakele, konakele. Asifuni bombulu, yeah. Asifuni bombulu.